Oh, nyan neupeugah lam lagu, nyan sering peugah. Kedatangan Darussaadah u daerah-daerah. Lhèe peunjuru. Ya, program peudong Darussaadah, lhèe peunjuru. Pertama, toe binoe jalan. Lagèe di Cut nyoe toe binoe jalan. Nyang keudua, toe binoe pasi, lagèe bak ulôn tuan. Nah, toe binoe pasi. Nyang keulhèe, toe binoe ilèe. Ulôn tanyong, keujeuet mak ulôn tuan. Ureueng hana ék meudagang lagèe jameun. Ikeuneuk bungkôh breueh, bungkôh bajèe, boh breueh lam pang, jak meudagang keudeh u Labuh Haji. Jak keudeh u Krueng Kali. Nyan tapeureulèe lagèe nyan, jinoe hana lé ureueng. Maka kiban, tajak geutanyoe, tapeudong dayah keunan. Hana ék jak jiôh. Hai gampông droe, dari hai tem. Wah, iya man. Hana payah bungkôh bajèe, hana payah bungkôh, hana payah bungkôh lam pang. Nyoe tujuan. Peugöt dayah u rata pelosok dayah bu, karena ureueng hana ék jak jiôh, ék jak nyang lam. Kupeue peue meunan. Nya, peue ni. Tapi seumayang nyan, watèe ka bri ruweueng. Almarhum Abu nyan hana bri ruweueng, habéh na tanyong. Ka iya baru. Kupeue teuma Abu meunan. Keubah teuh. Kedatangan Darussaadah u rata pelosok yang pertama untuk mempersatukan umat. Bèk lé peucah blah. Sabab ureueng tanyoe Aceh cukup galak mita masalah. Nyang teuga ka ngon adoe aduen kap sini. Bila ureueng anggô. Nah, nyang puwak hana kawi tu. Nah, manok keunoe ka ngon geusi kan. Nah, pakai nyang cara. Geumat bak jaroe aneuk kiboh. Ka beungoh ka teuduhok, itu sapeue hana beureukoh yo. Nah, nyang geupeugah lam nyan beurangkaja, beurangkaja bak bacut nyan. Nyan itu Aceh. Hana peureumeun, jak beuleue. Tapi Abu ka meunan maksud. Nyang reunggang meureupan beurapat. Ini yang pertama, untuk mempersatukan umat. Nyan kedatangan Darussaadah. Ka, yang kedua, untuk mencerdaskan bangsa. Keu Abu Along dua, peubuet ureueng bangai. Ureueng jarang bèk reubeut nyan, jarang pun reubeut. Makanya, dua, peubuet ureueng bangai. Nyang bangai-bangai boleh tengok. Nyang jarang, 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 jarang. Tinggal di peubuet. Kuasa, nyang mawa nyan hana soe peurunoe, hana geuta lakoe han. Nyang ayat seumayang leupah. Peurunoe ayat seumayang nyang ka geuta seumayang. Jadi meunan metode aku. Ya, teuma tanyoe hana ada peubuet. Nah, ada rumah, ada peubuet, padahal ada peubuet tadi. Ya, dan sehingga nyoe ka tapeugah majelis taklim rata sagoe, itu peurunoe ureueng balèe-balèe. Nyan, nyan na nyang hana balèe, jadi jeuet kan nanti mau. Ya, jadi alhamdulillah, dua boh program Abu beliau datang jalankan, geubri ijazah. Ya Allah. Han mudarat. Sabe-sabe na bantuan, na bicara. Sabab nyan raseuki hana teupat jinoe. Ada kata, oh, kata. Ya, ya lagèe bunoe dua hari panitia. Hana meukayu pih. Bak Koramil, bak Polsek, bak Camat, lagèe intat. Kalau hana kayu, nyan leubeh nyan jeuet, hana leubeh nyan jeuet. Hana, hana, hana. Hana, tapeugah tengok untuk walimah khanduri kepada arwah ka 12 thôn Abu Gua Allah. Ha, tapi aku nak tetap saudara dulu. Ha, nyang jok kaméng, nyang jok leumo, nyang jok breueh, na nyang jok droe. Tapi beukuliah. Ha, hana peue lé nyan. Kuliah, kuliah, jok droe, jok teunaga. Jadi alhamdulillah, nyan keberhasilan berkat dari Allah, keikhlasan dalam menjalankan tugas geutanyoe umat nyang ka tapeurot ureueng Islam, ureueng mukmin. Ilôn ingat that lagèe peugah bunoe, Islam universal. Hana mengenal siapa. Walau lain agama. Nah, jadi nyoe pada deungon tapeutimang awaknyan, meukeujot kan lagèe geudang. Ya, ya, ni na geuh that, ni tadi kan hana geubèk keunoe kan. Ureueng kafé, hana meunan. Ureueng Islam hana meunan. Cuma meunoe. Jih meungon geutanyoe, tapi bèk tanyoe meungon jih. Nyang penting na teuh. Jih meungon geutanyoe, terima. Nyang bèk tanyoe meungon jih. Muphom nyan? Jih ureueng kafé. Jih nyoe geutanyoe, malah tateurimong. Hanya tabi nyan ka. Meunyoe tanyoe ngon jih, tanyoe Islam, jitarek keu jih. Deungon hana tasangka-sangka, deungon hana taduga, ka ban saboh blah kafé. Nyan, nyan nyang ban jadi. Nah, jadi nyan han geubri lagèe nyan. Ha? Contoh lôn. Abu pernah baca contoh lôn. Jinoe leubah keudroe. Soe teuga abèe ngon nu? Nyan, soe teuga? Peue brôk, peue Arab, pokok jih geuapui. Soe teuga ngon abèe? Lôn jaweueb ilôn, teuga nu. Nyan, kira meurôn ba. Abèe meunyoe tamat hantom. Ka nyoe? Eunteuk jeuet teuntèe. Tapi meunyoe nu brôk tamat, teuntèe. Makanya lôn jaweueb teuga nu. Nyan salah. Salah. Nyang beutôi, teuga abèe ngon nu. Cok nu peuduek ateueh abèe. Hana tem mirah lagèe nu. Ka saboh. Cok abèe peuduek ateueh nu, leuen nu. Soe teuga? Ha? Teuga abèe. Keumudian geutanyoe ngon kafé. Teuga Islam, tapi karena itôb lé ureueng kafé, jadeh lé. Teuga nu, tapi itôb lé abèe, abèe hanya seumardam. Tapi bisa leuen beutôi-beutôi. Meubrôk nyang teungoh sukong nyan. Nyoe han patéh, akan lôn hanyut meuteuk, akan lôn neutes. Jadi coba. Oh, beutôi atau salah? Meunan kheueh. Geutanyoe tateurimong keudatangan awaknyan, tapi geutanyoe bèk meungon awaknyan. Arti jih bèk tasaboh droe ngon ureueng kafé. Ijok keuseumpatan. Nabi geupeugah lam saboh hadis, "Man syabbaha qauman fahuwa qaumun." Sibeulangkasai saban droe ngon saboh-saboh kawöm, jih kawöm nyan. Saban droe deungon Yahudi, Yahudi. Saban droe ngon Nasrani, deungon Nasrani. Ya, dan sebagainya, dan sebagainya. Ya, nanti cuba. Imum mereka tengok. Nah, dan pengalaman ureueng tuan, mereka yang akhir jih, yue puncak. Lôn tuan cinta Islam karena gèt Islam. Pai karena gèt, geutanyoe akhlak hana mikè. Ya, mau mikè memang gèt-gèt Islam, memang bèk. Ya, oleh nyan dibuat Islam dong, kirian, nyan bèk bawahnya. Ya, jadi nilai nyang bahwa Islam bandum kriet bèk gèt, nyang kriet cit. Nah, dia ingat, keu demi oleh kriet duit panah, mati kriet jam punah. Jadi bèk. Nah, makanya Islam murah. Dan hana kira-kira pajan dibala, hana. Nah, kalau karena demikian, geutanyoe di dalam Sa'adah, nyoe geuharap lé Abu. Bandum. Apalagi sesama muslim. Dan saboh teuk nyang sering dipeugah ureueng tuan, sifeuet tanoh. Sifeuet tanoh hana mandum jeuet peugöt dayah. Ya, na tanoh nyang jeuet peugöt dayah. Na tanoh jeuet peugöt dayah. Peue cit? Meuseujid. Na tanoh nyang jeuet peugöt dayah, jeuet peugöt meuseujid. Peue cit peugöt toko, peugöt keudè. Nyan dah tapi dalam kaki leupah. Terakhir, na tanoh nyang jeuet peugöt rumoh sakét. Nyan dak menteri hana ijazah, puléh di jam 4. Nyan. Na tanoh tu dah peugah weue, weue hana bu. Nyoe inoe weue, weue pih ka mandum weue, weue leumo ngon weue peue hana saban. Nyoe tanoh tu peugah weue keubeue. Nyan bila peugah weue keubeue nyan, hana payah, hana payah seutôt. Tiep seuboh iwoe. Nyoe, nyoe bahasa Aceh itu, oh, urat tanoh. Bak gampông ulôn tuan, na sidroe ureueng geuwakaf tanoh sinaleh bijèh untuk peudong dayah. Jadi, dari agama Abu hanjeuet. Nah, geuklik ureueng po. Beudôh lé menuju lôn keudeh u Peureulak. Teuka beurita likot ka geuklik. Na geukuasa, hana geutueng. Peue salah, teuma lôn. Nyan tanoh, tanoh lôn, lôn, peue teuma lôn, na lôn cok ka geuh. Dua gitu. Dua kap gitu. Jadi kamu cakap, ka sibuk ceritanya. Dudoe troh balong, kita nyang dak bak buku tan mahan kuyong nyang meunyoe han, meunyoe han kuyong keunoe nyan. Meunyoe han. Itu yang cok patah dah dia bilang, "Enteng dia." Ini Abu, Abu, tanoh nyang tahu ureueng nyan Abu nyan. Peujeuet mah di katong dayah. Nyan bukan tanoh ureueng dayah. Peujeuet Abu, ureueng, ureueng. Ureueng tu ureueng. Hana payah that tham. Iwoe lom. Ha, jadi gitu. Nah, apa dah? Oh, nyan na saboh, nyoe nyang hanjeuet peugah apa? Nyan han peugah, ureueng gadôh han peugah. Tapi na, na tanoh keu Abu, nyang hinan tanoh keu göt judi. Laba judi. Meunyoe tapeugöt dayah inan, nyan teupeue-peue judi. Jadi nyoe keuh nyang lagèe-lagèe nyan, lôn tuan hana barang. Hanya jeuet peugah, peue jih. Nah, tapi kheun nyang peugah-peugah, gitu. Peue nyang awak milik, itu gak dapat. Siapa nyang hana peugah, hana peugah apa. Tapi na tanoh nyang hanya untuk peugöt lapak judi. Soe nyang toke, nyan kaya. Peugöt dayah, tuku toke, tuku kaya. Nyang meunan muphom Abu Hurairah, Allah maghfir lahu. Sehingga lôn tuan jinoe siat, adak siribèe jiôh lagèe, tapi meulanggar ngon aturan Abu, harus. Nah, ka keudeh lôn macam-macam. Sabab ngon aturan Abu hanjeuet. Hanjeuet. Nah, leubeh lôn kalon, hana, hana nyang meunan. Kemudian, urusan lagi, Iwan, Pak Wati. Oh, baik-baik. Nah, bersama. Jeuet, buat, jeuet, baik. Ya, apa keandalkan wadah tadi tadi? Ya, alhamdulillah. Meunan keuh keu Darussa'adah. Sehingga uroe jih, watèe ulôn tuan beugabong ngon Abu, hanya 46 boh Darussa'adah di Aceh. 46 tingkatan. Ulôn tuan beugabong ngon Abu thôn 74. Rupanya awai dayah nyoe, inoe thôn 69 ka lagèe dayah nyoe. Ulôn tuan mantong meuneuheun thôn 69. Boleh lôn, kok ya buat nyoe. Dia kata, "Ha, boleh buat." Dia kata, "Kawin." Dia boleh buat. Tapi perlu semangat. Geutueng ju lé almarhum Abu, ho nyang geujak geuba. Nyang gimana cara geutueng? Ya, kan geutueng gulitèe, gulitèe ni. Ada, ya. Jadi, meunan keuh riwayat singkat tentang keu Darussa'adahan. Jadi, lôn nyang generasi baru, meunan singoh alumni-alumni, ingat keu jasa Abu. Dan Abu hana geutueng pusaka bak Darussa'adah. Meuninggai Abu, hana geuanggap meusaboh, meusaboh lampôh. Gantoe lé Walid almarhum, watèe meuninggai Walid, hana geuanggap lé aneuk Walid. Óh lheueh nyan teuma gantoe lé meuninggai Walid, geugantoe lé pimpinan pusat, Abu Syabada. Meuninggai Abu Syabada, hana geuanggap lé aneuk Abu Syabada. Nyan ban huköm menyelamatkan harta wakaf. Wa amma dayah laén na nyang hana meurinci. Bak geubeuet Abu di Pulo Keutôn. Nyang inan teumpat geubeuet Abu. Khusus geubeuet ileumèe sarah nyan. Bak Gusi Pulo Keutôn di Bireuen. Jinoe jak upat dah. Ha, di kayu ada ni. Watèe aneuk ureueng nyan, ai ureueng nyan meuninggai, ai buet lé cicong. Singoh na lé na. Lôn Bireuen geutanyoe teuntang teuh ureueng dayah nyoe beutôi. Hana pat cit. Daerah empat. Ya, maka jih niat Abu untuk menyelamatkan harta wakaf. Peugötlah yayasan. Alhamdulillah, ka berjalan. Apa lôn ka, meudayah nyoe mantong ka siteungoh abad leubeh. Nah, jadi meunan perjalanan sana. Dan jinoe ka na jumlah Darussa'adah 127 boh. Nyang aktif na nyang pangsan. Ayo pangsan maté, kau be kau. Pangsan tu be pangsan. Ya. Man meunyoe ureueng pangsan kan na harapan jaga. Ya, meunyoe maté, ya, jadi Darussa'adah hana istilah maté. Meunyoe pangsan tu. Ya. Sabab hana dikuasai oleh keluarga. Teuntèe na pimpinan keu nyang brôk. Peue jeuet keu bansa? Nyan na sabab-sabab. Nyoe neupeugah jiôh, pansan nyan karena simpatisan masyarakat mengurang. Hana dukungan. Nyan peue jeuet teuma bansa nyan. Jadi masyarakat nyan, tokoh masyarakat nyan hana lé simpatisan. Hana galak lé untuk dayah. Nyan sabab bansa. Nah, oke. Nah, oke, singoh hana lé generasi nyan, mungkin kita harus lagi. Nah, icilek minyak angén, jaga lom. Ada kena awak pesan, cilek minyak angén jaga bak idông tu. Nah, hana payah bawang putih. Nah, ka jaga lom, ka peugah lom. Nah, jadi meunan keuh status tersangka nyang na di Aceh nyoe 127 nyang aktif. Dari cabang, dari pusat, cabang dan ranting. Tamah Israfi saboh teuk. Israfi nyan bimbingan Darussaaddah. Jeuet peugah bak Daro. Tapi nyan kon yayasan, Maktab Israfi. Ya, bak peugah Daro, bak lapoh seuri jeuet, bak meunasah jeuet, Israfi Darussaaddah. Artinya, mohon dukungan dan bantuan dari Darussaaddah. Ya, hana masalah aja. Jadi, alhamdulillah, nyan nyang dapat kan, mudah-mudahan beujeuet pelajaran keu droe nyang pertama sekali, kemudian kepada gurèe-gurèe, abu-abu kamoe, urusi-urusi kamoe nyang keuneuk bergabung, silakan. Meuhinoe di Aceh Timur, perwakilan, jinoe siat Akun, almarhum Walid Kamal. Nah, jadi meunyoe kadang lakèe peutunyok atau segala macam, bergabunglah dengan Akun itu. Nah, alhamdulillah, droe nyan pih hana teutulak. Peubuet leubeh mampu, hana mampu, lakèe bantu. Ka abéh lakèe bantu, hana soe bantu, ka abéh riwayat. Ya, jadi, meunyoe riwayat singkat tentang keberadaan Darussaaddah.